Менің есімім Мусеева Бадияға Жабал Қабдырашид қызы. 4 балам бар. Жалғыз басты анамын. Істеген жұмысың өзіңе ұнап, меған өзіме ұнаса, мен халыққа ұнайды деп ойлаймын. Өзіме ұнамаса, халыққа да ұнамайды деп ойлаймын. Сондықтан өзіме ұнау үшін өзімнің білгенінің үстінде білгенді жақсы көремін. Сосын біз кестенің қазір тоқып отырған, біз үйреніп отырған сабағымыз, ол маған керек зат. Мысалы, мен еще қазақайлар тігем. Қазақайлар тігем. Соларға қазір қазақша орнаменттер салынады. Соған мына біз кесте өте пайдалы керек зат. Мен соны крючокпен бұрын істесем, қазір біз инемен істеймін. Біз инемен істегеннің техникасы бөлек, жібі бөлек, еще бұның жұмысы көп. Қолмен істелетін зат. Сондықтан бұның уже бағасы кішкене жоғары болады. Мен 15-ке сатқан болсам, қазір 22 мыңға сатамын. Біздерге соның өзі көп көмек. Ал менің жасым 55-те. Менің жасым 55-те. Оқудың ешқашанда кеші болмайды. Екінші бағанаға қоюға болмайды. Сен өзіңді бірінші бағанада қоюың керек. Өзің алдыңнан міндет қойып, сосын барып істеу керек. Үйрену керек. Ешқашанда кеш болмайды.